Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv Laim Xeem Lauj nyob rau u Ais Xis Hmoob. Hnub no kuv coj peb sawv daws tuaj ua kev lom zem nyob rau xyoo tshiab nyob rau hnub xiab ob ntawm zos Khej Me ntawm no. Hnub no kuj yog ib hnub hwm tsam zoo uas hnub no peb tsoom phooj ywg sawv daws tuaj coob heev nyob rau xyoo no thiab. Ntawm no kuj yog ib lub zos Hmoob uas loj tshaj plaws nyob rau Thaib teb no. Hnub no kuj nag hmo kuj neeg tsis tshua coob tiam sis pib rau hnub xiab ob no mus kuv ntseeg tau tias peb cov Hmoob nyob rau txhua txhua qhov chaw yuav tuaj koom kev lom zem los yog tuaj noj peb caug nyob rau ntawm lub zos Khej Me ntawm no coob li coob tau na. No kuv coj peb sawv daws mus ntsib los yog mus saib peb kev lom zem nyob rau lub tsiab peb caug nyob ntawm Khej Me no seb nws muaj dab tsi rau dab tsi thiab. Kuv coj peb mus nrog peb cov ntxhais nkauj Hmoob zoo nkauj nyob rau hauv lub zos Khej Me no peb tham pem seb muaj kev lom zem zoo li cas. Thov txim tub muam, thov xam phaj koj me ntsis txog ntawm kev lom zem. Koj nyob lub zos Khej Me no los yog nyob qhov twg tuaj? Yog mas, kuv nyob lub zos Khej Me no. Koj npe hu cas ne? Kuv lub npe hu Dau. Dau, xeem dab tsi? Xeem Hmoob Xyooj os. Dau xeem Xyooj, koj npe Hmoob na? Kuv lub npe Hmoob xab muag qhia. Yuav tsum yus niam yus txiv tis los yuav tsum kaj xav qhia rau sawv daws paub thiab mas. Kuv lub npe Hmoob niam txiv tis los no ces hu ua Maiv Ham xeem Xyooj. Maiv Ham xeem Xyooj na, kuj yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob uas zoo nkauj nyob rau hauv zos Khej Me no yom. Koj nyob hauv zos Khej Me no yom? Yog mas. Ces puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj tus hlub na. Tej zaum muaj tab sis mas nws tsis kam qhia los tsuas cas tab sis mas kuj txhais tau tias tseem tsis tau muaj txiv tsis tau dab tsi ces kuj txhais tau tias tseem xuam thiab tseem tsis tau muaj tus hlub no mas yom. Ces sawv daws nkag siab li ntawd. Hnub no yog hnub xiab ob nyob rau ntawm zos Khej Me no, kuv pom tau tias koj kuj ua ib tug phib tij kos ua sawv cev tham lus nyob rau saum sam thiaj saud thiab koj muaj kev xav pom li cas thiab koj xav yaum ib tsoom phooj ywg kom tuaj ua si ntawm zos Khej Me no li cas? Xyoo no kuv ua phib tij kos rau ntawm no na yom, mas kuv pom tau hais tias peb mas tuaj tsawg heev na yom, mas kuv xav kom peb tuaj coob dua no na yom, es luag tej lwm tus lawv thiaj li pom tias peb cov Hmoob no muaj coob npaum cas na yom, thiab peb rau nqe rau txoj kev no zoo npaum cas na yom. Tej zaum nag hmo tsuas yog hnub xiab ib xwb ces nws kuj tseem tuaj tsis tau coob xwb, kuv ntseeg tau tias saib hnub no kuj coob tshaj nag hmo lawm thiab yom. Yog mas, hnub no coob zog lawm. Coob tshaj thiab, tag kis pib tag kis tej no mus tej zaum yuav coob zuj zus no. Tam sim no nws nyob rau yub muaj kab mob covid tej no, hais txog peb tsiab peb caug tej no peb kuj ua muaj kev lom zem tiam sis mas peb muaj maj tas kas dab tsi ntawm cov neeg tuaj koom peb kev lom zem tej no thiab nyob rau hauv koj ib tug uas sawv cev nyob rau hauv no, koj pab qhia rau peb tsoom phooj ywg cov yuav tuaj ua si tej no thiab. Tiag tiag mas peb, kuv mas kuv xav kom peb cov tuaj no na yom, mas peb pab pim daim phaj npog qhov ncauj thiab na yom, phwj poob kas rau yus tus kheej kom yus tsis txhob muaj mob tej no na yom, thiab yus yuav tsum coj cov ces uas ntxuav tes tas mus li na yom, phwj poob kas tshia loj na yom, tej kab mob no rau yus na yom. Ntawm txhua txhua hauv peb lub nkas no txhua txhua qhov chaw yeej muaj cov ces ntxuav tes tej no yom. Yog mas yom, tab sis mas qhov tseem ceeb yog tias yus coj yus tau tuaj los no ces nws zoo tshaj. Koj pab tshawb ntshuas peb cov phooj ywg kom tuaj ua si rau lub nkas Khej Me no ntxiv. Hnub no yog xiab ob xwb na yom, mas nws tseem tshuav ntau ntau hnub heev na yom, mas kuv xav kom nej sawv daws na yom tuaj saib peb hab tuaj nrog peb pom kaub nab rau ntawm peb lub zos Khej Me no kom coob coob na yom. Ok, ua tsaug tus muam Ham xeem Xyooj na yom. Ua tsaug. Nyob zoo ib tsoom sawv daws, ntawm no kuj yog ib tug muam tuaj ua si nyob rau peb lub sawv pob Khej Me no thiab. Koj yog neeg nyob Khej Me no, koj nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob ntawm Tam tuaj. Koj nyob Tam tuaj yog? Koj npe hu cas thiab xeem dab tsi ne? Kuv lub npe hu tias Ntxawm xeem Vaj. Ntxawm xeem Vaj nyob zos twg tuaj? Nyob zos ib. Nyob zos ib na yom. No kuj yog ib tug muam nyob puag tom Tam tuaj ua si rau ntawm peb zos Khej ntawm no thiab. Kuj txhais tau tias peb lub nkas zos Khej no kuj yog ib lub nkas loj thiab nrov thiab txhua txhua qhov chaw lawv kuj tuaj ua si thiab. Es koj muaj kev xav pom li cas thaum koj tuaj txog peb lub ntawm lub nkas zos Khej Me no thiab? Kuj twm teej tshaj plaws, Vaj tsis kheev tuaj ib yam thiab. Koj tsis tau tuaj rau yog? Nyuam qhuav tuaj thawj xyoo xwb yog? Koj twb tuaj nag hmo los nyuam qhuav tuaj hnub no xwb? Tuaj nag hmo lawm. Tuaj nag hmo yog. Es nag hmo kuj tsis tau coob tab sis mas tej zaum hnub no mus tej zaum neeg yuav coob zuj tuaj. Tus no kuj yog ib tug uas koj puas tseem kawm ntawv ne? Tsis kawm lawm. Tsis kawm los? Ua hauj lwm. Tsis tau yuav txiv los yuav txiv lawm? Tsis tau yuav txiv na. No kuj tseem ib tug xav xuas thiab. Xyov muaj tus hlub yom. Peb zos Khej Me no kuj yog ib lub zos loj thiab tiam sis mas tsis tshua muaj neeg tuaj pov pob li. Koj puas muaj kev xav los yog kev xav pom li cas txog ntawm qhov nqe no thiab koj puas xav muaj lo lus yaum cov phooj ywg sawv daws kom tuaj nrog peb pov pob ntawm no thiab? Ntawm khej no nws kuj muaj tub hluas ntxhais hluas coob na yom, yog leej twg tsis tau muaj khuj los tuaj pov pob ntawm no. Tam no tsis tau muaj neeg xwb los a tsam ib pliag los yeej muaj lawm na. Es leej twg tsis tau muaj khuj los tuaj sib pab pov pob. Tuaj nrog ua kev lom zem rau kom peb lub tshav pob no lom zem tuaj mus na yom. Koj kuj tseem nyob tos peb cov hluas tuaj pov pob thiab na yom. Tus muam no kuj yog ib tug muam tseem nyob tos nej sawv daws, tsis tau muaj tus pov pob mas tuaj na, peb tseem muaj cov ntxhais zoo nkauj no nyob rau ntawm lub tshav pob no tos nej sawv daws thiab. Ces kuj thov ua tsaug ntau, ua tsaug ntau koj nkim koj lub sij hawm los nrog peb tham pem no thiab, ua tsaug ntau na. Ok, kuj yog ib tug ntxhais uas nyob tom tas tuaj na yom, nws kuj yog tuaj deb deb tuaj koom kev lom zem nyob rau ntawm peb lub tshav pob Khej Me no thiab. Ces yog leej twg tseem tsis tau tuaj kav tsij tuaj na, peb tab tom pib kev lom zem rau hnub no mus rau ob peb hnub tom ntej no thiab no, yog leej twg tsis tau tuaj kav tsij tuaj na. Ces koj nyob qhov twg tuaj? Nyob Lauj Lwm tuaj yom. Koj npe hu cas ne? Mos xeem dab tsi os? Mos xeem Khab yom. Nyob pem Lauj Lwm tuaj yom. Koj nyuam qhuav tuaj hnub no xwb los koj twb tuaj tau tsawg hnub no lawm? Ua cas nag hmo puas lom zem thiab, hnub no ho zoo cas thiab? Nag hmo neeg tsawg zog yom? Tiam sis hnub no neeg coob zog lawm yom? Cas nag hmo tsis pom pov pob, hnub no pov pom xwb. Hnub no muaj cov hluas coob. Nag hmo nej cov hluas tsis tuaj, nag hmo nej cov hluas tsis tuaj pov pob li, lawv cov hluas nkauj lawv tuaj tos tos ces nej tsis tuaj ces lawv tsis tau pov pob li, hnub no lawv thiaj nyuam qhuav rov qab tuaj xwb. Yog nej leej twg tsis tau tuaj na kav tsij tuaj nrog peb pov pob tam sim no na. Ok, kuv coj peb los xam phaj txog peb ob tug นักแสดง nrog peb ua nees na yom, tuaj koom kev lom zem nyob rau xyoo no thiab na yom. Tej zaum nej paub paub tias nkawd lub npe hu li cas thiab, tiam sis mas kuv kuj xav thov noog rau nej tsoom phooj ywg sawv daws tau paub thiab tias nkawd ob tug muam no lub npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg na yom. Koj lub npe hu li cas, nyob qhov twg tuaj ne? Kuv ces nyob pem zos Lauj Lwm xwb, tiam sis mas tuaj noj peb caug nram Khej Me no. Tuaj koom lawv kev lom zem nyob rau nram no yom. Npe hu li cas ne? Kuv lub npe hu Kab Ntsais xeem Tsab. Kab Ntsais xeem Tsab na yom. Tej zaum nej pom pom nws ua movie rau nej pom thiab, tiam sis mas hnub no nws kuj ua si rau pem Lauj Lwm txaus thiab, hnub no nws kuj los koom peb kev lom zem nram Khej Me no thiab na yom. Es koj tuaj txog ntawm no, koj pom lub tshav pob loj loj dav dav no thiab neeg coob coob no muaj kev xav pom li cas rau ntawm kev lom zem ntawm no thiab? Ub, kuv xav tias lub zos Khej Me no ces neeg coob tshaj plaws thiab noj peb caug lom zem tshaj plaws li os. Yog tias leej twg tsis tau tuaj no ces maj maj tuaj na, vim rau qhov tias kuv tsis paub ib yam rau qhov lawv noj vas thij 15 txog 23 los. Ces hnub no hnub xiab ob, yog leej twg tsis tau tuaj no ces tuaj na. Vas xaum vas thiv no mas neeg tseem yuav coob heev os. Yaum peb tsoom phooj ywg sawv daws kav tsij maj tuaj na. Muaj cov ntxhais zoo nkauj li no tuaj nyob tos pov pob coob heev ntawm lub tshav pob Khej Me no lawm. Yog leej twg tuaj tsis muaj khub pov pob no hu kuv laij mas. Hu laij na. Kab Ntsais xeem Tsab nyob tos nej rau ntawm zos Khej Me pov pob na. Tus txuas ntxiv mus, tus no kuj yog peb ib tug ntxhais ua yeeb yaj kiab nyob rau peb cov tshooj YouTube tej no thiab nej pom pom thiab, tiam sis mas kuv xav los noog rau nej sawv daws tau paub dua ib lwm ntxiv. Koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg os? Kuv Maiv xeem Xyooj os, nyob hauv Khej os. Maiv xeem Xyooj los? Pom koj ua พิธีกร no thiab koj nrog lawv ua พิธีกร saum lub sam thiaj no thiab puas yog? Yog los mas. Es koj muaj kev xav li cas thiab muaj kev xav pom li cas ntawm lub nkas no? Kuj xav tias xyoo no nws muaj kab mob hab es tsis tshua muaj neeg tuaj yom, es kuj xav kom Hmoob Khej lossis Hmoob lwm qhov nyob ib puag ncig no yom tuaj ua si, tuaj nrog peb ua si thiab yom. Thov yaum nej tsoom phooj ywg kom leej twg yog tseem tsis tau tuaj no los kuj tuaj koom kev ua si kev lom zem tau rau ntawm lub xyoo no thiab yom. Tseem tshuav tsawg hnub ntxiv? Tshuav li hnub no qhov yog xiab ob yom, tshuav rau hnub. Rau hnub, xya hnub, xya hnub xya hmo. Ok, ces kuj ua tsaug tus Maiv xeem Xyooj, ua nees ua ke nco tsis tau xeem thiab. Ua tsaug tus Maiv xeem Xyooj na yom, uas nkim lub sij hawm los nrog peb tham pem nyob rau tam sim no thiab. Kuv coj peb mus saib kev lom zem nyob rau ntawm peb thaj tsam peb lub sam thiaj no seb zoo li cas na yom. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau. Ok, hnub no kuj yog hnub xiab ob ntawm kev lom zem rau ntawm xyoo tshiab nyob rau xyoo no xwb. Vam thiab cia siab tias nej tsoom phooj ywg sawv daws yuav tuaj koom peb kev lom zem nyob rau xyoo tshiab xyoo no thiab vam tias yuav tau sib ntsib nyob rau xyoo tshiab xyoo no. Ntawm no kuv Laim xeem Lauj nyob rau OIC Hmoob, sib ntsib dua.